Hola amigos, mi nombre es Nico y soy un Basset Hound. Hoy quiero decirle especialmente hola a Carlos, quien tuvo que decirle a Mariana que la amaba. ¿Ya adivinaron de qué libro vamos a hablar el día de hoy? Supongo que sí. Todos los viejos le atinamos re fácil a esas cosas. Hablaremos de Las batallas en el desierto de José Emilio Pacheco, que en paz descanse, y cámara reina y pivote por su librajo del México inocente, que pierde esa inocencia en un tris-tres, en un chin-chin, en un plascuas cachún-cachún rarra. Qué pasión de Cristo ni qué nada. El sufrimiento verdadero es Carlos enamorándose de Mariana, un espejismo, el oasis en medio del desierto de los leones. Perdonen que me emocione, platicando de este libro de 833 páginas, pero es que yo también me enamoré así, con la tripa encendida en un vértigo perpetuo y latente, como tener la mitad de las garras mirando al precipicio y las patas traseras agarradas con firmeza por alguien querido, alguien que no quiere que te vayas, pero como el abismo, aunque aterrador, es una tentación de amores, de un futuro luminoso y colorido, crees que está bien dejarse ir, pero ay de ti si te avientas, porque a lo mejor se pone el triste quien te jala la cola para que no te vayas, y pues cómo. Pero bueno, mi contrato requiere que diga un par de palabras acerca del libro, así que manos a la obra. Las batallas en el desierto es una obra de ciencia ficción ubicada en el México del 2075, donde unos robots mechas a la Mazinger Z se pelean el territorio del desierto de los leones, el único donde queda el petróleo. Sí, Pacheco explica muy bien en su libro la incongruencia de los robots que malgastan aceite peleándose para obtener más aceite, pero para eso deberían ustedes leerla. Resulta que uno de los pilotos, llamado Carlos, un jovenzuelo de 10 años, se enamora de la mamá de otro de los pilotos, un hombrecito del cual nadie recuerda el nombre, pero su mamá se llamaba Mariana. Como era de esperarse, el robot de Carlos fue nombrado el Mexican MILF, mientras que el de su acérrimo enemigo era conocido con el mote del Priapismo de León. Entenderán que no es fácil ignorar los tintes políticos con los que cuenta dicha novela. Cuando Pacheco la escribió eran tiempos difíciles y de grandes conflictos geopolíticos estatales. No podía escaparse esa capa de ironía que destila los abusos del poder y de la magna Diesel. Por lo que les acabo de contar seguro pensaron, ¿y eso qué tiene que ver con la canción de Café Tacuba? Casi nada. La canción de Café Tacuba es una libertad artística que se dieron con el trabajo original. Recomiendo que lean el libro, lo saboreen despacio, imaginen las ruinas post-apocalípticas de un México futuro y un amor prohibido. Imposible, entre los vapores cálidos que salen expulsados de unos robots oxidados, solitarios, ajenos a cualquier tiempo y lugar. La obra de José Emilio Pacheco se burlará del tiempo. Por lo pronto, yo ya me voy, porque ya me dio hambre y huelo tocino. Adiós, amigos.